Ҫак кунсенче Министрсен Кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗ иртрӗ. Унта кӑҫалхи хыснана виҫҫӗмӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫитес икӗ ҫулхи бюджета пӑхса хӑварчӗҫ. Чӑваш Ен Раҫҫейри мӗн пур программӑна хутшӑнать. Федераци бюджетӗнчен инвестицисем уйӑраҫҫӗ. Ҫак укҫана ҫухатас мар тесен вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен конкурссем вӑхӑтлӑ ирттермелле терӗ Михаил Игнатьев канашлӑва пуҫланӑ май. 2015 ҫулхи бюджет тупӑшне кура тата 358 миллион тенкӗлӗх ӳснӗ. Бюджет тӑкакӗсем 300 миллион тенке яхӑн хушӑннӑ. Ҫулталӑкра ҫул-йӗр фончӗ валли хыснаран 316 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хушма пулӑшӑва вырӑнти хӑй тытӑмлӑх бюджечӗсем те тивӗҫеҫҫӗ – 101 миллион тенкӗ ытла. 2015 ҫулхи бюджета виҫҫӗмӗш хут уҫӑмлатрӗҫ. Канашлӑва Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем, Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем, общество палатин пайташӗсем хутшӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисемпе бюджета тултарса пырассипе, парӑмсене татассипе, общество укҫи-тенкипе усӑ курассине сӳтсе яврӗ. Ҫавӑн пекех инфратытӑма аталантарас, тӗп юсав ӗҫӗсене ирттерес, вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫӗклес, ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе мӗнле ӗҫленине ыйтса пӗлчӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов шкул тытӑмне ҫӗнетме тимлӗх уйӑрасси пирки каларӗ. Республикӑра ултӑ авариллӗ шкул. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене хупма палӑртнӑ. Вӗсем вырӑнне ҫӗннисене уҫасшӑн. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ ҫак программӑна хута яма ҫӗр пайӗсем уйӑрмалла. Михаил Игнатьев депутатсем те ку ӗҫрен айккинчен ан юлччӑр терӗ. Пӗрле пурӑнса пӗрле ҫӗкленер республика Пуҫлӑхӗн суйлав умӗнхи программине, ӑна халӑх программи теҫҫӗ, пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалли ҫинчен Единая Россия партин председателӗ, Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев каларӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ача сачӗшӗн тӳлекен укҫан пысӑк пайӗ апат валли тӑкакланать. Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле районӗсенчи апатланушӑн 70 тата 50 тенкӗрен те сахалрах уйӑрнине палӑртнӑ. Ҫак укҫапа техӗмлӗ тата пахалӑхлӑ ҫимӗҫ туянаймӑн. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн тӳлевӗн чи пӗчӗк тата чи пысӑк кӑтартӑвне пур районшӑн та пӗр шайра палӑртма йышӑннӑ. Ача сачӗсене ҫӳренӗшӗн ашшӗ-амӑш тӳленӗ укҫа-тенкӗ ӳссе каймалла мар, ӳссе кайма сӑлтавсем тумалла мар. Чи кирли ӗнтӗ ҫак ача апатланӑвӗ хакӗ ытла пӗчӗк те пулмалла мар. 50 тенкӗрен, 70 тенкӗрен каларӑм ӗнтӗ, 12 сехет ача садне ҫӳрет пулсассӑн, 10 сехет ҫӳрет пулсан 50 тенкӗ пулмалла, 12 сехет ҫӳрет пулсассӑн 70 тенкӗ пулмалла тесе. Анчах та вӑл 100 тенкӗрен ҫӳле хӑпарса кайсассӑн, ку, паллах, кӑтартса парать тӗрӗс мар хаксене хӑпартса панине. Ҫавӑнпа та эпир тӗрӗслесе тӑнӑ тӑрӑх паян пӑхса тӑратпӑр. Ачасем ача сачӗне ҫӳренишӗн ашшӗ-амӑшсем тӳленӗ укҫи хӑпарса каймалла мар тесе. Вӑл инфляци шайӗ таран кӑна хӑпарма пултарать. Апат хакӗ мӗнрен тӑрать ӗнтӗ? Вӑл чи малтанах ҫак апата мӗнпе хатӗрленинчен. Эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх министерство, экономика министерстви панӑ кӑтартусем тӑрӑх, статистика тӑрӑх пӑхатпӑр ӗнтӗ. Мӗн чул тӑрать ҫӗрулми, мӗн чул тӑрать ытти апат-ҫимӗҫ. Ҫавсенчен ӗнтӗ меню тӑватпӑр. Ҫав меню хакӗ ҫак паянхи кун пулса тӑнӑ хаксенчен пуҫтарӑнса пулать.